El bosque aluvial inundable, un ecosistema que pertenece a la selva tropical. Objetivos: la importancia en el ecosistema, ya que constituye humedales, junto a los bosques de terraza, que regulan la evapotranspiración contribuyendo al ciclo hidrológico. Mostrar los recursos naturales, ya que el proceso de inundación ayuda a la biocinosis y denotar los factores bióticos y abióticos, ya que es una de las atmósferas más frescas, ya que posee plantas y árboles que producen una mayor cantidad de CO2, garantizando abundante flora y fauna. Datos generales. Ubicado en el departamento de Madre de Dios, provincia de Tambopata, distrito de Inambari, con un área de 1.617.654 hectáreas. Datos importantes es que también su polen fósil, una herramienta eficaz para descifrar detalles de la evolución a lo largo de la historia. También es considerado como uno de los mayores reservorios de CO2 almacenados en sus suelos. Factores abióticos. Temperaturas promedio de 26,5 grados. Meses menos lluviosos de junio y julio. Meses más lluviosos son enero y febrero. Llega el punto de humedad más alto en febrero. La humedad promedio es del 81,1%. Factores bióticos. Los árboles y plantas son especies adaptadas a las inundaciones periódicas, como varios tipos de árboles y arbustos. Un ejemplo es la madera lupuna. Es un árbol característico que llega a alcanzar más de los 40 metros de altura y tiene un espesor mayor a los 2 metros. Factores bióticos. Fauna. Encontramos peces y anfibios que pueden sobrevivir tanto en agua como en tierra. Algo característico de este ecosistema es que encontramos al paiche y al delfín azul. Muchas especies de aves, ya que los bosques aluviales proporcionan un ambiente diverso. Encontramos a lo que es el tucán de cuello blanco y el guacamayo azul. Mamíferos como roedores, felinos y primates que aprovechan los recursos disponibles, como es el tapir. Actividades económicas. La pesca. Las crecidas de los ríos permiten la diversidad de especies acuáticas, lo que facilita la pesca y lo que predomina es el paiche. La agricultura. Se identifican cultivos de maíz, arroz, cítricos, para lo cual se realiza arroz y quema. Arroz y quema viene a ser la quema de hectáreas después de su cultivo para ser nuevamente cultivados. Extracción. La extracción de madera en alrededores de igual forma se da la minería, como la Asociación de Mineros Artesanales, APA y LOM. Turismo. Belleza y diversidad se juntan para atraer turistas y amantes de la naturaleza. Este viene a ser un fuerte punto, ya que puede ser el principal fuente de ingreso próximamente. Conclusiones. Es un ecosistema conformado básicamente por humedales y extremadamente rico en flora y fauna. Este ecosistema constituye el 7% del territorio nacional y abarca más de 8 departamentos, lo que nos hace prevalecer lo magnífico que es este ecosistema. Es de suma importancia para la generación de oxígeno y la regulación de la temperatura y la obtención de madera. Este ecosistema no solamente es bonito en flora y fauna, sino que también es un pulmón de la sociedad y es nuestro deber preservarlo. Este ecosistema contribuye significativamente a la fertilización de los suelos debido a sus inundaciones, lo que hace posible que tenga tanta agricultura. Gracias. Estas son las referencias que se usó para las diapositivas. Gracias.